Jan Paweł II, orędzie na Światowy Dzień Pokoju, 1 stycznia 2005 roku. Zła nie zwycięża się złem. Na tej drodze bowiem, zamiast pokonać zło, zostaje się przez nie pokonanym. W obliczu dramatów dręczących świat, chrześcijanie wyznają z pokorą i ufnością, że tylko Bóg pozwala człowiekowi i narodom przezwyciężać zło, by osiągnąć dobro. Z Jego zatem pomocą dla wszystkich możliwe jest zwyciężanie zła dobrem. Żaden